Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawrtsaq tsovtaq-awr nae, aqdui aqyawf naeq-aer cawq bi cawq, aqyawf aqdui naeq-aer cawq cawq. Yawshawr saflar-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawq cawq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae cawq cawq-eu arnan-anr, haeq uqduq tanqnymr jawr nae Miqyaer-euq dawq yadzaw geuf-eu taef-aer maqghaq-iq Miqyaer-anr ya jaceuq bif-awr damq sarkir yakamq arlawq de. Teumirnae haeq iqnan tiqkawv lof-aer arlawq, iqnan-aq dov-ir sanqbof deuvma 31 de, deuvzaq 18 deuv-anr-a. Aqjeq garkawv nga laer nar, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav arlawq, เบซาเลลกับโอโฮลีอับ, Beqzaqler laer sher, Aqhorlirbav. Aertov kurtaq-eu tiq ghaq maqjawr-eu jeq nga siq arlawq. De, ngar aernaeq nya heu tsawrmyanr heu nyiq myanr sawr muiq mae. Aqdui naqbawr maqshuq lawr hawrkhawf maeqhu paw bishuq lar lawr. Arlawq, yaerbof lafkhoer nar, aerma, yawqghaq yawq-eu tsawrmyanr khawf yawmuiq mae haeq heu nyiq ghaq-eu tsawrmyanr dawqtsuif aqjox jav la laer irnov haw-ir ma arlawq. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-euq garkawv-a arlawq, Miqyaer aqyawfnyaf-anr zmq-awr nae saqpar saeqghawv tsov-eu gar maeqhu maeqnan nan-anr nae bimr-euq tsawrhaq arlawq. Teumirnae, haeqgar maeqhu paw maqir minav-aer, dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni gui ma arlawq. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu dawq, sarjax dzaq-eu dawq pyeuf nga. Aqdui-anr khawf aernaeq laf-awr nae, aqdui-anr khawf sarjax dzaq naeqlaf-euq dawq pyeuf mae de. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Miqyaer sarjax dzaq-eu smr jeq aertaq, aqjeq jeq laer dzaqtaq nya. Tiq, kakhof-awr, nyiq, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma laer, smr, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeufle ma. Teumirnae aqdui-anr khawf aermawf mae de, aqdui-anr kakhof-awr bibuq ir-awr, aqdui-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, aqyawf aqdui-euq Miqyaer pyeufle ma laer arlawq. Teumirnae, haeq kakhof-eu gharduq Miqyaer 10 jeq janr-aq, aqjeq janr-aq? 10 jeq bi keuvle-aq, aqjeq bi keuvle-aq? Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu gharduq Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu 10 jeq bi keuvle-aq? Nar, kakhof-eu khaeq-awr khav-eu 10 jeq bi keuvle taef-aer maqngeur. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf larni 10 jeq bifnaeq-aq, aqjeq bifnaeq-aq? Zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-aq arlawq. Nar, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq naeq-aer jawrle-eu gharduq, saqpar saeqghawv bitsov-eu laer saeqghawv-anr taf-eu 10 jeq aernaeq-awr nae, saqpar saeqghawv bitsov-aq arlawq de. Teumirnae, iqnan aqjeq garkawv dzawgeuf le laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav, เบซาเลลกับโอโฮลีอับ arlawq. Tiqghaq nav nar, Oqhorlirbav laer arlawq, Aqhorlirbav laer arlawq. Aqjeq laer kur-a laer? Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav laer tiqpov par aer sher. Tiqpov siq. Maeqhu paw ir-eu maqir minav-aer jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Daef haeq gar Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nar, lafnyir pawdov-ir nae guiqlanq pyeuf-ir nya mae. Arlawq, haeq gar Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-aq, saflar paw-eu tsir dawvlar. น้ำมันกำลังจะหมด แต่เราเข้าปั๊มฝ่ายวิญญาณ Arlawq, มาเติมน้ำมันฝ่ายวิญญาณ แล้วเพื่อที่จะออกไปวิ่งให้ไกล Arlawq, teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar ghaq teuv nar, aqcawq naeq-aer cawqcawq ir-eu, aqcawq naeq-aer daef taf mr taf ir-eu-aq maqshaq. Arlawq, Miqyaer-euq dawq aqjeq ghae-eu dzawle aernar, aqjeq ghae-eu laejae le, aqjeq ghae-eu ya laejae la, aqjeq ghae-eu ya povtser la laer aernar, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni-aq, Miqyaer-euq dawq gardanr tsoeqdui dui-a laer aertaq. Aqjox aertaq la laer tiqkawv lof gui ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Haleluya! De aqdui-euq daefzir laeqhmq-eu gharduq gardanr tsoeq nga. Tiqtiv-anr nae tiqtiv bi gorler-eu, tiqtiv-anr nae tiqtiv bi davler-eu laer. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 kawvlawr guima tiq nyiq smr. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี. De nawr laejae-awr nuima keuv-awr nae povhaw nar, yawmuiq jeq yapov mawr mae. Iqnan nawr aqjeq mawrlar nga laer povhaw sher. Miqyaer-euq dawq-aq, yawqghaq navluf gharduq gardanr tsoeq mae. Tiqdanr tsoeq mae. Arlawq, yawqjeq navluf yawqdawq navluf maqnoeq taq nya lawr hawrkhawf, nawq-anr maeqnaeq laf-eu, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, nawr dzawgeuf paq ghae-eu, nawr muiqlar paq ghae-eu, nawr ghaq yur paq ghae-eu aqjeq nya laer povdov hawsher, narhaq dov hawsher. Arlawq, dzeurlaf ngaejawr-aq, aqduimaf Dov-ir sanqbof deuvma 30 deuvzaq 1-anr nae 38-anr keuvni aqjeq garkawv dzaw-aq, yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq, แท่นเผาเครื่องหอม และสิ่งอื่นๆ Arlawq, nar, khoer-eu lafkhoer nae smqpav bir ngae, deuvzaq 1-anr nae 10-anr keuvni-aq, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-eu garkawv-aq, nar khoergar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq dovlar la tiq, nan-anr nae uqcif uqshawq Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, Kalizaq yamr-eu gar uqdzan mae. งานหลักของคริสเตียนคือการนมัสการและอธิษฐานเช้าเย็นทุกวัน Nawr gar uqdzan jeq mr ma laq? Nawr gar uqdzan jeq mr ghaq-eu taf nar, nawr yamr jeq khoer-aq, awqdzaeqlar mae, pyar dzaeqlar mae. Tiqpawf-iq maqya mr-a laer maqngeur de. Pyar sawv ni gardanr maqtsoeq lof-aer maqya laejae-a laer maqngeur. Aerkhawf, awqdzaeqlar mae aer sher. Aqmeq. Miqyaer-euq ghaq za-awr nae mr-eu mirnae Miqyaer-anr nae aer cawqcawq ghaq nar. Nar Dov-ir sanqbof deuvma 32 pav tiqpav deuvzaq 11-anr nae 16-anr keuvni-aq, aqjeq garkawv-aq, daefzir zeurkhof-eu arpoeq, arlawq, tiq ghaq, arlawq, shaerker tiqpav yabif nga, 150 baf. Maqmyav. Aerlawr hawrkhawf ni yawqghaq navluf maqjav-eu tsawrhaq khawf teumyavni, jav-eu tsawrhaq khawf teumyavni maqya bif dzaeq-a. Maqjav-eu tsawrhaq khawf ni teu-aq ghaqgar poeq tiqnan mr-euq tiqpav taef nga lawr. Arlawq de teumirnae ghawqmyani maqngeur-a. Aqjeq-anr aermawf la aernar, nawr jan-eu jeq zaqhuiq zaqnyir maqtser pav ni, arlawq, pyur arpoeq bif-eu teu-aq, arlawq. Mirnae teugar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae damq-eu jeq jav-awr, tiq ghaq tiqkawv myavni yabif-eu jeq khawf jav-eu mae. การถวายมีแบบทั้งที่ถวายด้วยความสมัครใจ และถวายคนละเท่าๆ กัน De teumirnae, khoerjeq aqduimaf tiqkawv lof-aer yamr-eu jeq khawf jav mae. Tiqkawv dini yamr-eu jeq yawjeq majeq uqshawq paw tiq yamq tur, hawq dzaq-eu tiq yamq dzaq nar, aerma shaqbymr bymr ngae tiqkawv lof bymr nae, aerkhawf tiqpov navnav yawqha nuima keuv-eu lof-aer, ghaenya-eu lof-aer cawba-eu nuima anr-eu lof-aer khawf ni-eu jav mae, arlawq. Teu nyiq jeq luf yamr dzaw-awr nae yamr nya lar, arlawq. Dov-ir sanqbof 33 pav tiqpav nar aqjeq garkawv nga. Guiqshuir saerbyaer hawr-eu nuijeq-eu garkawv-aq, teugar nae aqjeq dzawgeuf jeq mawrlar la aernar, tiq nyiq smr, Kalizaq gar mr ngae, yaerdawq-anr dawqpae taq-awr yawshawr saflar-anr ghoe-eu lafkhoer yamr-eu mae. คริสเตียนต้องรับใช้ตามหลักพระวจนะ และพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ De, Miqyaer-euq gar mr aer-aq, yawqha khar noeq khar lov lof-aer mirtsaqzaq mr-eu lof-aer shiqshaq jir-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu maqngeur. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawshawr saflar ghoe-awr nae yamr-a, arlawq. Nar heu jawr-aq, dov-ir sanqbof deuvma 31 deuvzaq 1-anr nae 18-anr keuvni aqjeq garkawv-a laer, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav, arlawq, เบซาเลลกับอาโฮลีอับ Aqsur ghaq garkawv-a laer. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav garkawv, arlawq. Aq laer anr mir-a, aqkaq sanqmyanr khawf myanr yaef nya jeq mir-a. Heu, arma, Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 12-anr tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Haleluya! Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-euq lof-aer Aqkaqzaq-anr tserngaeq laf-euq gar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeqgar nyiq tsaev tiq tsaev-anr nae gui ghae ma. Ya'we Miqyaer-anr tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqdui Aqkaqzaq Ya'we Miqyaer-anr aqdui-euq Miqyaer bipyeuf kar-eu. Haleluya! De, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca aqjeq aqjeq laer guiqlanq huiq-eu mae. Aernar zifdan ni ghae taef-a, nuima tmqjawv ni ghae taef-a, bawle zale taef-a, yamr ngae yadzaq, yakhawf ngae yadawr taef-a, zaqciq zaqcu khawf muiq-awr mrkar sharkar khawf bawle zale taef-a. De teumirnae Miqyaer-anr aqdui-euq Miqyaer ma, Ya'we Miqyaer-anr aqdui Miqyaer ma laer aqyawf-anr jan kar-eu hageuf kar-eu arlawq. Haeq khoerjeq Dov-ir sanqbof deuvma 31-aq, yawluiv luiv-aer tiqdawq yaerbof ardawq aqdeuv tiqdeuv nae uqdzan yanyaef nar haeq heudeuv mae. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 6 aqjeq laer-a, Miqyaer nawq-anr bif-eu lafsawq khoer maqbi miv ni lavnyaev-awq laer ngar nawq-anr aernoeq-eu ma. Tiqpov siq, Miqyaer nawq-anr bif-eu lafsawq khoer maqbi miv ni lavnyaev-awq laer ngar nawq-anr aernoeq-eu ma. De, Miqyaer nawq-anr bif-eu lafsawq khoer taqbi nyiv laer sher. Miqyaer nawq-anr bif-eu lafsawq khoer taqbi miv. Khoerjeq ngar lafsawq tiqjeq maqza laer noeq-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher maqbaf-eu tsaq mae. Baflawr nmr daeqnaeq laer ghae-eu beu. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf-anr lafsawq bifnaeq taq mae Miqyaer. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq aqlaf teu khawf lafsawq mae. Nawq-euq aqkuir khawf lafsawq-a. Nawq-euq myavnuiv khawf lafsawq-a. Nawq-euq naqbawr khawf, nawq-euq uqduq khawf, nawq-euq irnmq khawf, nawq-euq khaqmae khawf, nawq-euq aqkuir khawf, nawq-euq laf khawf, nawq-euq arsaer dawqtawvluf. Aqmeq. Laer lafsawq za-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher tiqpov mawr-a. Maqbafdir ghaq gar bi lardov sher-eu. Haleluya! Ngar lafsawq za-euq ma aer sher. Ngaq nae za-eu lafsawq gharduq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer nawq-anr bif-eu lafsawq khoer maqbi miv ni lavnyaev-awq laer ngar nawq-anr aernoeq-eu ma. Aermawf-aq, nawq aqkuir aqlaf nawq arsaer teu zmq dzawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq nae za-eu nawq nae mrnya-eu jeq mrdzawr-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef ngaeq-aer nar ngaeq-aer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer parbi dovlar-awq laer. Mirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 31 nar, yawbae pav-anr deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni nar, aqjeq garkawv nga. Miqyaer nae Beqzaqler-anr kur-euq, Miqyaer nae Beqzaqler-anr kur-euq aqjox kurlaq laer irnov hawma arlawq. Nar nyiq pav tiq pav-anr nar, deuvzaq 6-anr nae 11-anr keuvni nar aqjeq garkawv nga. Miqyaer nae Aqhorlirbav tser-euq de, Miqyaer aqyawf zmq le laer ghae nar kur-awr nae tser mae de. Smq pav tiq pav nar, deuvzaq 12-anr nae 18-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Lanqdawq jawrnan lan-eu, jawrnan-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq teumirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 31 deuvzaq 1-anr nae 18-anr keuvni, tiqkawv lof-aer dzaw-eu gharduq guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, haeq nawr maeqlanq kale-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr lafsawq dawv-anr taq-euq mae. Nar lafsawq-euq miqdzaq teu maqbi miv-ir ni lavnyaev-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, yawqha-euq daefzir khawf nawq-euq maeqshi mrpoeq lafsawq zani nawr guiqlanq bifnaeq laf, nawr maeqlanq kale naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav garkawv-anr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma de. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer aqyawf nae kur-euq kuirlaf-anr yawshawr saflar hawr-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr bimr nya-eu mae. พระเจ้าประทานพระวิญญาณและพระคุณให้สามารถทำการทรงเรียก De, Miqyaer nawq-anr kurlaf laq? Nawq-anr kur-euq nar, Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq khoer mrnya ni, Miqyaer cawba naeqlaf mae, bimr nya naeqlaf mae. Miqyaer nawq-anr pyaeqdzae-awr nae ghawqshar shaq-aer nawq-anr taef-aer maqbi mr naeqlaf. Miqyaer nawq-anr kur-euq nar, nawr khoerjeq mrnya ni, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf mae. Aqma ma laer kur naeqlaf laq laq? Aqda da laer kur naeqlaf laq laq? Ardov dov laer kur naeqlaf laq laq? Aryuif yuif laer kur naeqlaf laq? Aqnyir yanyir-a laer, Miqyaer yaerbof dzawzaq pyeufni, sanqbof dzawzaq pyeufni, arlawq, aqjeq pyeuf-awr aqjeq mr-eu teu Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq pyeuf-a. Maqyaef maqyaef maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr tsaqtsov-awr nae teujeq bipyeuf naeqlaf, teu hmq bimr naeqlaf. Teumirnae nawr pyeuf nyani Miqyaer cawba naeqlaf mae. Aqyawf-anr ghoe nar, nawr mr nyani aqyawf cawba naeqlaf mae. Aqyawf-anr tanqshar nar, aqyawf-anr ghoe nar, arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 7-anr keuvni-euq lafsawq-anr garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Lafsawq beugar-eu khawf, muiq-eu saflar tiq ghaq taefmae. Guiqlanq-eu gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq taefmae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taefmae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Haleluya! Hae, arsaq saq-aer-eu caev-anr ar tiqkawv lof tiqpov par gui sher. Yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Kharcuiv-eu tiqjeq, ya aer lef nar tiqjeq taef ma nga laer, arsaer 32 saer tsof nar haeq heu, arlawq tiqjeq taef maqngeur nya. Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-anr bifnaeq laf-eu, aqdui beugar mae. Beugar-eu teu nuima taqhuiq, nuima taqnyir. Aqcawq tav-aer mrnya dzaeqle laer nuima maqya huiq-a. Aqcawq lof-aer maqnya nya laer nuinyir binyir-eu laer maqngeur, nuinyir taqnyir. Nawq nae zataq-eu teu gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nae, nawq nae zataq-eu kharcuiv law hawrkhawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. De teumirnae ghaq bif mawf nya. Nawr lafsawq ghawqmyani za-euq nar nuima taqhuiq. Nar nawr za cuiv-eu nar nuinyir taqnyir. Nawq-euq lafsawq povmawr nae za myaq-eu nar zmq myaq. Za cuiv-eu nar sarjax zif-awr nae zmq-eu nuighaq taqbaq. Teumirnae dawqcar car-awr sheuqghae-eu lafsawq maqza nga. Jaceuq mawf gar nae, teumirnae aerkhawf nuinyir maqnyir iqnan. Jaceuq-eu aqcawq lof maqnya nga laer-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu aqcawq tav maqteq. Ngaq-anr gm heumyav ghaq jawr mya-eu lof nga laer. Aernaeq nya, nawr ngaq lof-aer maqnya nya laer nuinyir taqnyir. Miqyaer-anr jaceuq hawqkhar jaceuq nya-eu lof-aer, aerkhawf tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, ngar jaceuq nya dzaeqle laer nuima taqhuiq. Teumirnae yawnya ma laer nuima huiq khar maqza, maqnya nya laer nuinyir taqnyir. Nawq-anr nawr bipyeuf naeqlaf-eu teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Aqmeq. Hae, lafnoer heu ngaq noer cae maeq jir lawr. Ngar naqba tiq le, cawqtaf nya dzaeqdzaeq le. Toeqcae nae-aq laeqbaq-awq surghaq ir-awr, ir-awq lar-awq laer nar surghaq ir-a, ir-awq lar-awq laer tiq ghaq maqaer gar. Tiq ghaq naqba tiq le aer, tiq ghaq baoq anr le aer, laeqmae nmr-eu yawf hawsher, ngar cuiv gor dzaeq maqngeur-a laf aer nga jeq nuirmanr ghaq arlawq ghanr cae ghaq. Tiq ghaq nae naqba tiq le aer, tiq ghaq baoq anr le aer, tiq ghaq gor dzaeq le aer laer, shuir saer lafbae surghaq yabae-a laer nga jeq arlawq nuidaq nae. Nar, aqnyir ghaq gar narhaq nar jawr nuinyir nyir saef-eu, naqba tiq khawf maqngeur, baoq khawf maqanr, yawgor khawf maqgor, shuir lafbae khawf maqyabae. Aerkhawf sharnoeq sharnoeq nya laer cuiv uir seuq seuq-a. Aqnyir ghaq nawr aqjeq uir le aer nar, hae nawr aqcawq sanqpaq-eu dawqpae aqsurghaq yajawr-a, Miqyaer-euq dawqpae aqsurghaq yajawr dzaeq-a laer mae. Jarcaq peuq-a lawr. Teumirnae Tiqghaq-iq nuima huiq khar maqza, tiqghaq-iq nuinyir nyir khar maqza. Yawqghaq navluf tiqdanr tsoeq-a aer sher. Ngar khawf tiqdanr tsoeq ma. Teumirnae aqdui Miqyaer zaq tiqghaq tirghaq maqhaw teq de, tiqghaq tirghaq maqhaw teq khmq-a. Arhu arnan Miqyaer-anr damq khoer smrmuiq smrbaw nar mawrner damq-a. Irshaqzaq nar yamir khaqkhoeq khaqkhoeq. Irshaq maqsaq smrmuiq maqmuiq nar cifbyaef maqngeur nar yawr damq-a. Mawrner damq-eu tsawrhaq nuima maqya huiq-a. Miqyaer mawrner damq lar gar taef-aer nuikhanr shir dzaeq-eu maqngeur-a. Yamir khaqkhoeq damq lar-eu tsawrhaq-anr nuinyir maqya jir-a. Aqjeq mirnae aernar, yamir khaqkhoeq taef-aer damq nya gar Miqyaer maqhaw teq-a. Aqgeu jeq damq law hawrkhawf Miqyaer haw-eu aqjeq nga aernar, nuima saflar lafkhoer nae, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae jaqmyawf maqanr ni, Miqyaer-anr aqdir aqmar uqduq tanq-eu lafkhoer nae damq nga laq laer Miqyaer hawluf-a. Miqyaer aqyawf-anr aqdir aqmar uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf-a laer, Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 24 lafkhoer aertaq. Aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq yawtsaq yawdawr hawr-eu nuima saflar lafkhoer nae uqduq yatanq-eu mae. Maqmr zor-eu, maqmr beur-eu, maqmr deur-eu teu, Miqyaer nae nawq-eu lafkhoer gar maqbi mr nga laer. De, nawq-eu lafsawq teu zmqni miqdzaq lavnyaev-awq, lavnyaev-awq laer aernar, taqlar mir lavnyaev-awq laer aernar, haeq teu mae. Nawr mrdeur-awr mrzeur-awr, Miqyaer-or, ngaq-euq lafkhoer gar mrnaeq laf-awq. Nawr nuima tsaq-eu jeq ngar mrmawf-eu nuima anrlarni hawr mrnya larni, ngaq minav aer caw sher. Miqyaer-or, ngaq-euq nuima lafkhoer gar mrnaeq laf-awq. Ngar yamr-eu jeq, nawr nuima tsaq-eu jeq, mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya larni, ngaq-euq lafkhoer gar mrnaeq laf-awq. Haeq teulof shar nar Miqyaer gar mrle mae de. Nawr mrnya gar nae maqmr, arlawq, haeq teu-aq zawr laeq-eu jeq aer pyeuf mae, arlawq de. Lormav deuvma 8 deuvzaq 31 kawv lof geuvma tiq nyiq smr, yawbae ngae nae aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawf kur-euq mae. Aqyawf nae kur-euq deuq-anr mrshawr-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Aqyawf nae mrshawr-euq deuq-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer biza-euq mae. Haleluya! Khoerjeq lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef yawkawr kawr ir ma de. Lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef aer sher. Lafsawq povmawr-awr, lafsawq zmq dzaw-awr, lafsawq zmq duq jawr tsaq-awr, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf, lafsawq zmq-awr guiqlanq za. Aqmeq. Hae lafsawq zmq-awr guiqlanq za-eu heu mae. Aqdui khanqsaer za-eu de. Teumirnae aqdui lafsawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae yawqghaq navluf povmawr-awq. Nawq-euq lafsawq aqjeq le? Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, nawr yamr ngae nuima tmq jawvni ghaelar-eu aqjeq nya laer lafsawq dawqdzmq ngaq taef tiqkawv lof par aer ma. Aqjeq jeq laer, lafsawq povmawr, lafsawq zmq dzaw, lafsawq zmq duq jawr tsaq-awr, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf, lafsawq zmq-awr guiqlanq za. Haleluya! De teumirnae haeq heu-aq aer ma, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav aqnyaf-anr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq arlawq tiqkawv lof-aer par aer ma, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq laer laer, Miqyaer aqyawf nae kur-euq kuirlaf-anr yawshawr saflar hawr-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr bimr nya-eu mae. พระเจ้าเป็นผู้ประทานพระวิญญาณ และพระคุณให้สามารถทำตามการทรงเรียก De teumirnae, zaq jawr nar, aqma ma nya mae, aqda da nya mae. Nawr yaerbof dzaw zaq geuf-aq, yaerbof yawmuiq paq-aer dzaw jir nya mae. Aqmeq. Sanqbof dzaw zaq, sanqbof dzaw gawr nya mae. Aqmeq. Nawq-euq lafkhoer Miqyaer gar bimr nar de, shiqshaq jir hawr-eu mirtsaq-anr nae maqbi gheu coq-aer maqbi gheu dov nar, arlawq tiqkawv lof turkar-eu arlawq khoerjeq Miqyaer aqyawf nae kur-euq kuirlaf-anr yawshawr saflar hawr guiqlanq yawdzanr bif-awr bimr nya-eu mae laer aer gar nae, dov-ir sanqbof deuvma 31 deuvzaq 1-anr nae kof-eu keuvni gui ma. Sanqpaq Miqyaer nae sanqpaq saeqghawv tsov-eu laer lafmyawf lafmu mr-eu tsawrhaq bidov lar-eu garkawv-anr tafler-awr nae, deuvzaq 1 khoernar tiq nyiq smr, Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar Yurdav tsawrjeuq pyeuf-awr, Huryaq-euq oeqpaq pyeuf-eu Urli-euq zaqyo Beqzaqler-euq tsawrmyanr kur-euq ma. Taqghae siq gar naqtaq ma arlawq. Beqzaqler laer paraer sheq. Beqzaqler heughaq Urli-euq aqli nga. Huryaq-euq oeqpaq nga. Beqzaqler heughaq sarsuq ni jawrgar nae khaqlo nae dovle-euq maqngeur nga arlawq. Arbawr nae khawf dovle-euq maqngeur nga. Aqda jawr nga. Nawr heugar jawr-eu khaqlo nae dovle-euq maqngeur paq. Arbawr nae khawf dovle-euq maqngeur-a. Aqma jawr ma laq? Aqda jawr mae arlawq. Aqyawfmaf bi daefle naeqlaf-eu gharduq noeqpoeq-awq, noeqmuiq-awq. Arlawq, nar Miqyaer tsaqtsov-awr nae maqyaef maryaef-aer maqngeur nga. Nawr nuima maqsar-eu jeq jav nar iqbax pyaeq-awq. Nar, Huryaq-euq oeqpaq aertaq nga. Haeq teumirnae Miqyaer aqjeq laer aermawf nga. Nawr maqdaefle minav-aer, nawqda maqdaefle minav-aer, nawqbawr nawqpoeq jawr ngae nae, Miqyaer nawq-euq garkawv sharnoeq taq-awr, nawq-anr noeqmawr taq-awr, nawq-anr noeqkeuv taq-awr nae bidaefle-euq mae laer aermawf nga. Aqmeq. Taqngaer de. Yaerbof lafkhoer aertaq, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 4 lafkhoer, mqmir maqbae minav-aer Miqyaer nae nawq-anr tser-euq mae laer. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr siqnya-awr, aqdui-anr gaq-awr nae aqdui-anr zmq mawf-eu mae arlawq. Beqzaqler-anr zmq-eu lof-aer deuvzaq 3 nae gui ghae ma. Ngar aqyawf-anr Miqyaer-euq saflar tiqbyan ni bifnaeq-awr, lafmyawf lafmuv mr-eu siqnya-eu tsawrganr, ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu zaqsiq tsawrganr bi anr-euq ma. Khoermirnae, aqyawf shuir pyur hawr-eu guiqshuir nae myawqgur deuq janr-eu mawrkawr kawrnya-eu mrdov laf nya-eu mae. Aqyawf poeq-eu khaqlo saer deuq dawvtsof-eu gharduq jeqjur nya-eu darkawq taf nya sawv nya-eu uqtaf, lafmyawf lafmuv kharngeur-eu jeq mrnya-eu mae. Miqyaer nawq-anr tsaeqma bizmq nya, micaer bizmq nya naeqlaf-euq, hawqnyoer bijanr naeqlaf-euq, aqma deuq meuqtsoeq biguq nya naeqlaf-euq, nawq-anr vardur bibof naeq nya laf-euq, nawq-anr aqjeq bijanr naeqlaf nya-euq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-a de, Miqyaer-euq lafsawq-a de, Miqyaer nawq-anr nawr mrnya-eu jeq teu zmq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni bizmq mawf-a arlawq. Deuvzaq 6-anr, aqyawf naeq-aer gar bimr-eu gharduq, haeq ngar daq tsawrjeuq Aqhirsaqmar-euq zaqyo Aqhorlirbav-anr tserdov taq-euq ma. Haeq gar ngar ขีดเส้นใต้สามคำ Miqyaer Beqzaqler-anr kur-euq taef-aer maqghaq ni, aqyawf-anr yawshawr saflar bifnaeq-awr, aqyawf-anr cawba-eu tsawrhaq tserdov naeq nga laer mawr la. Miqyaer nawq-anr aqjeq mr-eu laer khaer-eu nar, kur-eu nar, Miqyaer nawq naeq-aer yawshawr saflar bijawr le-awr, nawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq bidov lar mae. Aqmeq. Nawr Beqzaqler pyeuf nar, nawq-eu gharduq Aqhorlirbav bidov lar mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, tiqghaq nav aqcawq Beqzaqler pyeuf nar, nawr khawf Aqhorlirbav ya pyeuf nga. Aqmeq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq de teumirnae nuir nya taef-a. Garnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf nae kur-euq kuirlaf-anr yawshawr saflar hawr-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr bimr nya-eu mae. พระเจ้าประทานพระวิญญาณและพระคุณให้สามารถทำตามการทรงเรียก De teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-euq yawduq lavbaw, Miqyaer nawq-anr kur-euq tser-eu khaer-eu yawduq lavbaw ghaq-eu taf nar, Miqyaer maqcawba-aer maqghae-a. Miqyaer nawq-anr cawba-eu tsawrhaq maqbi dovlar-aer maqghae-a. Arlawq, gar nae dzawgeuf ma. Haeq tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 31 deuvzaq 2-anr nae 3 keuvni tiq nyiq smr. Ngar Yurdav tsawrjeuq Huryaq-euq oeqpaq Urli-euq zaqyo Beqzaqler-euq tsawrmyanr kur-euq ma. Ngar aqyawf-anr Miqyaer-euq saflar tiqbyan ni bifnaeq-awr, lafmyawf lafmuv mr-eu siqnya-eu tsawrganr ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu zaqsiq tsawrganr bi anr-euq ma. Arlawr de, drum diq nya-eu, กลอง diq nya-eu, bass muiq nya-eu heu, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq-euq lafsawq tiqjeq pyeuf mae. Nymr tsov nya-eu teu iqnan aqkaqzaq ไม่ได้จบวิทยาลัย ปวช ปวส การก่อสร้าง aerkhawf ni-euq saqlaq geuf geuf-aer nymr tsov tsov-aer, uqduq tanqnymr tsov tsov-aer ghawqmya ghaq jar. Haeq teu-aq, tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr navmaqtser-aq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nga laer mawrlar. Aqmeq. Nawr khawf nuinanq nuiyu taq-awr nae, Miqyaer-or, ngaq-anr aqjeq mr laer khaer-eu le. Nawr ngaq-anr aqjeq gharduq kur-eu le. Panmaeq naeqlaf-awq, ngaq-anr zmq naeqlaf-awq, ngar nawq nae bi zmq ma laer ngae tiqjawr, Miqyaer panmaeq naeqlaf-awr, toeqmaeq naeqlaf-awr, nawq-anr zmq naeqlaf nya mae. Aqmeq. Deuq teumirnae aer pov mawr, tiqghaq aertaq, tsawrhaq-euq daefzir-anr nae huiq dzaeqdzaeq-eu, huiqdui dui-eu arnan nyiq nan jav nga jeq. Daefle-euq arnan tiqnan, nyiq nan tiqnan-aq, aqjeq ghae-eu gharduq daefle-euq nga laer povmawr-eu. Nawr aqjeq ghae-eu gharduq, aqjeq gharduq daefle-euq nga laer povduq ma laq? Ngar aqjeq gharduq daefle-euq nga laer povduq ma. Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq guiqlanq dawq bi gaq doeni ni bimr naeqlaf-eu gharduq daefle nga laer ngaq-anr jan nya. Nawr lawr nae, nawr povmawr laq? Maqsiq, ngar tiqdzerdzaq-anr nar beqzaqler pyeuf gar nawr aqhorlirbav pyeuf naeqlaf nya mae laq? Maqngeur nar nawr beqzaqler pyeuf gar haeq ngar aqhorlirbav pyeufnaeq nya. Tiqghaq tirghaq cawba-eu lafkhoer teumirnae Miqyaer haeqgar uqshoe aer-eu lof-aer beqzaqler-anr kur-euq taef-aer maqngeur. Yawshawr saflar tiqbyan ni bifnaeq-awr mrnya sharnya-eu hawr-eu aqyawf-anr cawba-eu aqhorlirbav bifnaeq mae. Teumirnae nawr mrnya sharnya-eu teu nuima taqhuiq. Beqzaqler laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq narsmr-eu uqmov laer aermawf nga. Beqzaqler laer aernar jeq laer aermawf nga laer? Miqyaer-euq narsmr-eu uqmov laer sher. Nar, yawf-awr ya aernar, Miqyaer hawpir-eu uqmov, Miqyaer-euq aqdanr-euq uqmov, Miqyaer hawlanr-eu ghaq laer khawf aermawf nga. Nawr Miqyaer nae bi hawpir ma laq? Miqyaer-euq aqdanr uqmov jawrluf ma laq? Hae, yawcaeq nga. Miqyaer beqzaqler-anr zmq nya-eu. Nawr jir Miqyaer aqdanr uqmov jawr, Miqyaer nae bi hawpir, Miqyaer nae bi hawlanr, Miqyaer-euq narsmr-euq uqmov jawrlar nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Haeq heu nga, Miqyaer-euq narsmr, Miqyaer-euq dawq, arlawq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf, Miqyaer-euq dawq nae bi uvlanr nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Arlawq, teumirnae heugar jawr-eu-aq, beqzaqler laer kur-eu tiqghaq nav jawr ma laq? Beqzaqler-or. Aer jawr nya ma. Euqshiq shaqjir paw, aqma aqda maqkur, aqcawq maqkur law hawrkhawf, guiqlanq saflar paw beqzaqler pyeuf kar-eu. Aqmeq. Miqyaer-euq aqdanr uqmov jawr-eu, Miqyaer-euq narsmr uqmov daef-eu tsawrhaq. Teumirnae yawqghaq navluf saflar paw beqzaqler laer tsawrmyanr kur par kar-eu. Aqmeq. Dzeurlaf ngae, yawqha nuikhanr yawqha nuinoeq yawqgar yawqcaev caev jawr-euq, yawqjeq yawq-eu narsmr uqmov caevzaf ir-euq. Aerkhawf nymr pov-aq, Miqyaer-euq narsmr uqmov caevzaf lar kar-eu. Nar, teumirnae, hae, beqzaqler armyav ghaq jawr nga laer kur haw nga. Beqzaqler-or! Myaqlar myaq myaq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar, saflar paw taef-aer maqngeur-eu, aqbur aqli jawrle nar heumyanr jir kur paq nya arlawq. Beqzaqler laer arlawq, zawr muiq-eu tsawrmyanr Miqyaer-euq narsmr uqmov jawr-eu laer aermawf mirnae. Hae, lafsawq-eu garkawv-anr tafler nae par gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 8-aer nae 11-anr keuvni tiq nyiq smr. Muiq-eu saflar tiqghaq-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu dawq bif-awr, tiqghaq-anr-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq dawq bif-eu mae. Muiq-eu saflar heughaq tiqghaq-anr jan-eu jeq bif-awr, tiqghaq-anr-aq, nargawr deuq lavtaq-eu lafsawq deuq bif-eu mae. Tiqghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq bimr nya-awr, tiqghaq-anr-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu nya-eu uqtaf, tiqghaq-anr-aq, saflar deuq-anr bitser pav nya-eu mae. Tiqghaq-anr dawqbav ghawqmya jeq bibav nya-awr, tiqghaq-anr-aq, dawqbav khoer-euq dawqtsuif bi yurdov nya-eu mae. Aerkhawf, heudeuq dawqtawvluf bipyeuf larni mr-eu ghaq muiq-eu saflar mae. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawf ghaq aqyawf-anr daeqbir naeqtaq-euq mae. Haleluya! De, yawshawr saflar laer aerkeuv ngae tiqjawr, hae, maqsiq haeq ba mawrlar nga-awq nawmaf-anr ghaqkhaer deuvma tif deuvzaq yaef-anr de, tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Yawshawr saflar zafkale ngae, aqdui nae jawrle ngae, aqmyan jawrle la aernar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu laer aer ngae, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle-awr nae, aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf nae bi sheuqghae nar, aqyawf sheuqghae naeqlaf mae. Aqyawf jawrle ghaq nar, aqdui baoq za dzeur-eu ma. Aqmeq. Naef saqdaq-anr ghaqler-eu baoq, mirtsaq-anr ghaqler-eu baoq, shiqshaq jir-anr ghaqler-eu baoq za dzeur-eu ma. Nar baoq za dzeur-eu taef-aer maqngeur-eu, yawshawr saflar-eu arsiq siqle danqbae lar mae. De, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle ghaq nar, yawshawr saflar-eu arsiq khoer ghoeq jeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq anrlar duidui lufni, Miqyaer nawq-eu lafkhoer gar mrluf-eu mae de. Miqyaer nawq-eu lafkhoer gar mrluf-aer khoer-aq, yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawrle-awr nae gar mrluf ngae. Haeq teumirnae, yawshawr saflar aqdui nae lafkhoer jawrle-awr nae, aqjeq-aq baoq za taef-aer maqngeur. Naef-anr ghaqler, mirtsaq-anr ghaqler, shiqshaq jir-anr ghaqler baoq taef-aer maqngeur. Yawshawr saflar arsiq siqle-eu uqtaf, aqjeq nga, yawshawr saflar-euq lafsawq teu khawf za-eu mae. Aqmeq. Yaerbof lafkhoer yawshawr saflar-euq lafsawq laer aer-eu teu 20, 30 jeq aertaq-euq de, tsaq tsov taq-eu taef-aer. Nar tsaq maqtsov jircoer ni jav nga lawr. Aerkhawf tsaq tsov taq-eu taef-aer 20, 30 jeq jav. Teumirnae yawqghaq navluf tiqghaq tiqjeq zataq mae. Kharcuiv-eu tiqjeq nar tiqjeq taef maqngeur-a. Ghawqmya jeq zataq mae. Aerkhawf yapov mawr nga, aqjeq jeq zataq nga laer arlawr. Nar lafsawq beugar khawf, aqjeq laer yawshawr saflar armyav ghaq jawr-a. Tiqghaq taef mae arlawr. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 10 ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-a arlawr, aqyawf gar mr-eu garkawv, aqyawf ghaqkhaer nuideuq-anr ciqcaev ngae aqjox la laer, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 10 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngar ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Ghaqkhaer aer Pawrluv khanqsaer jaev nya arlawq. Aqyawf beu ghaqkhaer nuideuq navmaqtser gar mr lef jeq lawq. Tov nar khanqsaer jaev nya arlawq. Aerkhawf khanqsaer jaev-eu maqngeur nga laer aqgeu gar nae mawr la. Aqyawf nae mr-euq maqngeur jeq arsaq saq-ir dan. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer guiqlanq yawdzanr gar mrluf nga, Miqyaer gar mrluf nga. Arlawq, aqyawf-euq lafkhoer guiqlanq yawdzanr gar bimr nga, Miqyaer gar bimr nga. Haeq khoermirnae mrdov laf nya-eu ma laer. De teumirnae guiqlanq yawdzanr laer aernar, yawshawr saflar khawf toeqmaeq-a de. Sanqpaq Yeqsur khawf aermawf-a de. Miqyaer-euq baoq-anr khawf aermawf-a de. Nawr nawq-euq lafkhoer Miqyaer gar bimr ma laq? Nawq-euq lafkhoer guiqlanq yawdzanr gar bimr ma laq? Ghofdaef lar-euq baoq khoer nawq-euq lafkhoer gar mr ngae tiqjawr maqpyeufler nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr guiqlanq yawdzanr ghoe ma laq? Teumirnae guiqlanq yawdzanr-aq, maqmuiq-eu jeq-anr deuvghaq nya-awr, yawmuiq jeq mrdov laf nya-eu baoq pyeuf mae. Arlawq, ghaq pyeuf mae. Aqdui-anr mr laer khaer-euq jeq-anr bimr nya-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf nae kur-euq kuirlaf-anr yawshawr saflar hawr-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr bimr nya-eu mae. พระเจ้าประทานพระวิญญาณและพระคุณให้สามารถทำตามการทรงเรียก Teumirnae, Miqyaer kur-euq yawduq pov baw. Nawq-eu daefzir gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq arlawq. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq de aqjeq nga laer aernar, za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar lafkhoer mr ngae, nuima keuv-awr cawba-eu tsawrhaq jawr mae. ถ้าเรารับใช้ตามของประทานด้วยใจร้อนรน ก็จะมีคนมาช่วยงานเสมอ Aqmeq. De khoerjeq Miqyaer-euq gar mrcawq cawba-eu tsawrhaq maqjawr nga laer guvkhar maqza nga. Beqzaqler-anr hawngae tiqjawr, aqjeq mirnae aernar, Beqzaqler-aq, aqyawf lafsawq povmawr, aqyawf nae za-euq lafsawq zmq-awr, lafsawq zmq-eu khoer-aq, shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer zmq-eu mirnae, nuima keuv-awr cawba-eu Aqhorlirbav bidov lar-aq laer mawrlar mae arlawq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 11 khawf lof gui kar-eu tiq nyiq smr, aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. De, Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae-eu baela aernar, yawmuiq jeq bimr-eu laer baenaeq laf-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu teu kakhof-eu jeq zani mr-eu laf? Kakhof-eu jeq zani yawmuiq jeq yamr-a laf? Yawmuiq jeq maqmr gar kakhof-eu jeq za laf? Jan nar za mae. Kakhof-eu jeq za-eu-aq, jan-eu mirnae za-eu mae. Aerkhawf yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, aqjeq mirnae yamr-a laer, kakhof-eu jeq zaghaq-eu mirnae, aqdui Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jeq bimr-eu laer baenaeq laf-euq nga laer noeqmawr-eu lafkhoer yawmuiq jeq yamr-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 11 khawf lof gui ma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq arlawq. Teumirnae aqdui nae zataq-euq lafsawq teu ya zmq-eu mae arlawq. Aqdui nae zataq-euq lafsawq teu zmq ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr shir-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr nae, nar aqdui khawfni-eu mrpoeq lafsawq za mae. Arsaq saq-aer ngae nan tiqjawr, nawr yawzaq yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq bigeuf ma laer Miqyaer aqdui-anr khaerlar-euq mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 17 tiq khawf lof gui ma tiq nyiq smr, Kali ngaq-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer khaer-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq maeq-ir laer khaernaeq laf-euq mae. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv-euq dawq nga. De, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer maqkhaer naeqlaf jeq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv bartirsaq mr-a laer teumirnae maqya gui mawr-a. Haer bartirsaq mrnaeq maqmuiq-a laq? Bartirsaq mr-eu yawmuiq mae de. Bartirsaq mr-eu nar aqjeq laer aermawf la aernar, tiqgar taef-aer jawr tsov taq-awr nae, yawr bosanr siqya pirbav arlawq, saqlaq geuf-awr nae maeqmaeq-aer jawr-eu laer heugar aermawf-a. Miqyaer ghawqmya ghaq-anr khoerlof tser-euq mae. Tiqghaq nav-anr khoerlof-aer kur-euq mae. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf-anr khoerlof kur-euq maqngeur-a jeq. Aqyawf-aq guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can laer, ghawqmya ghaq heudeuv yur-anr nae ngar saqlaq geuf-eu laer maqngeur, guiqlanq dawqmaeq-eu laer kur nya laer aer mae. Aerkhawf aqyawfmaf-euq daefzir-anr nae arsiq maqmawr lar le. Aer ngeur gar aer mae laf teu maqngeur nar dawqdae gha ir mawf mirnae aer laf laf. Nar naeq paq-aer. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir nae arsiq yamawr mae laf? Or, tiqkhanq sair tiqkhanq, tiqmeuq sair tiqmeuq, tiqmur sair tiqmur aqyawf baedov laf gar hawmawr nar, aqdir aqmar ghaqkhaer Pawrluv-aq Miqyaer aqyawf-anr kur-euq siqnya nga laer mawrlar. De teumirnae, aerkhawf aqyawf haeq khoer siqnya-eu mirnae, aqyawf-anr maqkur-eu jeq-aq nuighaq bimr-awq. De, Miqyaer nawq-anr maqkur-eu jeq-anr nuighaq bimr-awq. De, nuighaq-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr nae aqyawf-euq lafsawq bizmq-awq. Aerkhawf nawr aqjeq-euq lafsawq zale aqjeq yamr la laer siqnya. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, nawmaf gar mr ngae, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu le laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq nuima keuv-awr mr-awq. Aqmeq. Nawr yapyawr yav-eu maqaer, hawqnyoer janr-eu maqaer, lotsiq-eu maqaer, yarmof taeq-eu maqaer, aqgeu jeq janr-eu maqkaq, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer nuima keuv-awr shaqdaef shaqnar anr-awr nae mr ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr shir mae de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluf mae. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq nawr ghaq nuima maqkeuv maqlaejae gar aqcawq-anr daeqlaef, aqcawq maqmr nga laer aernae-aq maqpyeuf ler nya. Ghawqmaeq nawq-eu daefzir lawrnaeq-awq, nawq-eu daefzir bifnaeq-awq. Khoertav nar, arlawq, Miqyaer nuikhanr shir-awr nae nawq-anr cawba lar-eu tsawrhaq khawf jawr taef-a. Mirnae Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar lafkhoer mr ngae, nuima keuv-awr cawba-eu tsawrhaq jawr-eu mae. ถ้ารับใช้ตามของประทานด้วยใจร้อนรน ก็มีคนมาช่วยงานเสมอ De ngar ghaq bif mawf nya. Nawr armur mur ngae lawr, gar mr-eu armur maqaer, zawqjir teq-eu maqaer, Kalizaq armur mur-eu maqaer, haeq heu oeq jeq ya jav. Tiq, aqpyar ya jav. Arlawq, nyiq, lafsawq ya zmq-a. Smr, shaqdaef shaqnar ya anr-a. Oeq, aqcawq-anr ya cawq gm nya. Nawr arpyar jav-awr nawr za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer mr nar, nawq-anr cawba lar-eu, cawmr lar-eu tsawrhaq yamawr mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer caw de, baqmaf baqmur-aer mr ngae, aqpyar jav-awr mr, yawqha za-euq lafsawq zmq-awr mr, shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer mr, cawq cawq gm-awr nae mr. Aqmeq. De teumirnae haeq Beqzaqler teu mawrlar. Saqpar saeqghawv-anr tafler-awr nae mrmyawq keuka khoer 10 jeq yar jeq ya janr-eu khoer, ngaq maeqnan aer caw de, saqpar saeqghawv-anr taf-eu 10 jeq aer sher. Saqpar yarkmr, guiqshuir lawrduq, guiqshuir saerbyaer, saqpar saeqghawv, yawshawr lawv hawr-eu shawr duidui lawv, tsirkhmq dofdav duq, lawrdzar kaqmur hawqjeq, yawsaw jeq dofdam duq, lawkaq tawpav-eu saqpar, dawqma sarjax bawqkeuv, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq, haeq mrmyawq teudeuq janr-eu arlawq maqawq-a. Aerkhawf, Beqzaqler aqyawf sarjax zif-awr, shaqdaef shaqnar anr-awr nuima keuv-awr nae mr ngae tiqjawr, aqyawf-anr cawba-eu tsawrhaq dovlar gar yamawr mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr Aqhorlirbav laer kur-awr nae, aqyawf Aqhorlirbav taef maqngeur-a de, nuideuq jir cawmr lar-euq mirnae, yawmuiq paq-aer mrpyeuf dovlaf nya mae. Teumirnae nawr aqjeq yamr-eu maqkaq, aqpyar jav-awr mrluf ma laq? Nawq-euq lafsawq sarjax zif-awr nae zmqluf ma laq? Shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer mr ma laq? Nawr shaqdaef shaqnar anr nae mr nar, cawqgm-awr nae nawq-anr gmlar-awr nawq-anr cawmr lar-eu tsawrhaq jawr taef-a. Aqmeq. Mirnae ngar mrnya jeq ngar mr nar, ngar maqmr nya jeq nawr mrnya jeq nawr mr mae. Aqmeq. De teumirnae ghaq bif mawf nya. Nawr za-euq lafsawq nawr mrnya-eu jeq mr-awq. Tsawrtsir maqtsir, ghaq tsawrtsir maqtsir, aqlaf tsawrtsir maqtsir, zaqtseq tsawrganr tsawrtsir maqtsir, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov tsawrtsir maqtsir, daefzir lawrnaeq nae mr-awq. Beqzaqler lof-aer khoerngae tiqjawr Aqhorlirbav dovlar taef-a. Haeq teumirnae ngar guiqlanq dawqmaeq paw nar ngar Beqzaqler geuf-awr, aerkhawf media paw nar ngar Aqhorlirbav geufluf ma. Aqmeq. Tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof tiqpawf paq-aer ma. Tiq nyiq smr, za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar lafkhoer mr ngae, nuima keuv-awr cawba-eu tsawrhaq jawr mae. Tiqkawv lof tur nae gui ma arlawq. Aqdui sanqbof deuvma 31 deuvzaq 6-anr nae 10-anr keuvni, aqyawf naeq-aer tiq nyiq smr, aqyawf naeq-aer gar bimr-eu gharduq haeq ngar daq tsawrjeuq Aqhirsaqmar-euq zaqyo Aqhorlirbav-anr tserdov taq-euq ma. Lafmyawf lafmu mr-eu lafsawq za-euq deuq ngaq nae dawq bif-eu lof-aer mrpyeuf jir nyani, ngar aqyawfmaf dawqtawvluf-eu nuima lafkhoer zaqsiq tsawrganr shardawv naeq-eu ma. Haeq gar navni narhaq muiq nya arlawq. Aqhorlirbav taef-aer maqngeur-eu, aqyawfmaf dawqtawvluf-eu nuima lafkhoer zaqsiq tsawrganr shardawq naeq-eu ma. De, Miqyaer zaqsiq tsawrganr shardawq taq mae. Yamr zo-awr, yamr beu-awr, yamr deur-awr nae yabeu dovlaf nga. Miqyaer nae shardawq taq-euq teu lawr. Aqmeq. Aerkhawf ghawqmya ghaq duqpanq taq-awr nae heulof shirbyov laer ghae jeq mae le. Aerkhawf nawr-aq teulof taq pyeuf. Aqmeq. Nawq-eu aqma ghaq-anr aernaeq sher, teulof taq pyeuf aernaeq sher. Haleluya. Ok, deuvzaq shif-anr gui-aer ma. Tiq nyiq smr. Dzoerduq saeqghawv tsov-awr, sarkir bawqkeuv, bawqkeuv-euq khoertav jav-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq hawr-eu, saeqghawv-euq mrmyawq keuka deuq janrni, hawqjeq hawr-eu hawqjeq-anr taf-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae janr-euq tsirkhmq dofdav duq hawr-eu, khoergar tafler-eu keuka dawqtawvluf hawr-eu, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq janrni, dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq hawr-eu, khoergar tafler-eu keuka kharngeur-eu deuq, saerbyaer hawr-eu saerbyaer-euq aqkuir janrni, gar mr ngae dm-eu maeqtsoeq zaf-awr, pirma aqloq-eu shawr-eu dm ghaq dm lmr guf-eu uqtaf, aqyawf-euq zaqyo deuq pirma geuf-awr gar mrni, dm ghaq dm lmr guf-awr, tsaq tsov-eu tsir hawr-eu yawshawr jawrduq-anr dofsaw-eu yawsaw-eu jeq janrni, ngaq nae nawq-anr dawq khar bif-eu lof-aer aqyawfmaf yamr-eu mae. Arlawq, Miqyaer nae aer-eu lof-aer yamr mae. Aqjeq jeq yamr nga aernar, mrmyawq keuka khoerdeuq yajanr maeqtsoeq parya guf nga siq. Hae, aqsurghaq aer la, zaqyo aqli maeqtsoeq maqguf nya, haeq gar anr nga de. Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga, zaqyo aqli maeqtsoeq guf-aq. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav pirma-euq maeqtsoeq kharngeur jeq aqyawfnyaf nae guf nga. Khoertaef maqngeur, tsir khawf par janr ngaq. Khoertaef maqngeur, dofsaw-eu jeq par janr ngaq. Teumirnae, haeq heu janr-eu heu-aq, Miqyaer khaer-eu mirnae, Miqyaer kur-eu mirnae, Miqyaer nae lafsawq bifnaeq lof-aer yamr-eu mae. Aqmeq. Nuinya taef-a lawq. Mirnae heugar nae dzawgeuf-eu arlawq, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar lafkhoer mr ngae, nuima keuv-awr cawba-eu tsawrhaq jawr-eu mae. ถ้ารับใช้ตามของประทานด้วยใจร้อนรน ก็จะมีคนมาช่วยงานเสมอ Aqmeq. De, aqdui aqjeq mrle laer mr-eu khoer, ghaq tsawrtsir maqtsir ni, nuima ghawrmawr keuv-awr laejae-awr nae mr ghae ngae tiqjawr cawba-eu tsawrhaq dovlar mae arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 31 deuvzaq kof tiqpov par gui ma. Aqyawf naeq-aer gar bimr-eu gharduq haeq ngar daq tsawrjeuq Aqhirsaqmar-euq zaqyo Aqhorlirbav-anr tserdov taq-euq ma. Lafmyawf lafmur mr-eu lafsawq za-euq deuq, ngaq nae dawq bif-eu lof-aer mrpyeuf jir nyani, ngar aqyawfmaf dawqtawvluf-eu nuima lafkhoer zaqsiq tsawrganr shardawv naeq ma. De, Miqyaer nawq-anr mr laer khaer-eu jeq mrnya ni, Miqyaer nawq-anr zaqsiq tsawrganr shardawv naeqlaf luf mae. Aqmeq. Miqyaer-anr sharnya taef-a. Nar biftaq-euq khoer beuqdov laf-awr nae ya zmq nga. De, teumirnae khoerjeq Beqzaqler aernar aqjeq laer mawf-a laer? Miqyaer-euq narsmr uqmov nar Aqhorlirbav laer aer-eu dawqtsuif siqnya mawf mir-a laq? Maqsiqnya mawf-eu jeq nga tiqjeq maqngeur. Aernaeq nya, Aqhorlirbav jir yawmuiq mae. Aqhorlirab, ab aernar aqda laer aermawf nga. Aqhorlif laer aernar saeqghawv jawrduq laer aermawf nga. Aqda-euq jawrduq, aqda-euq saeqghawv laer khawf aermawf nga. Nawr Aqda Miqyaer jawr-eu jawrduq pyeuf ma laq? De haeq heu, saqpar saeqghawv heu Miqyaer-euq nymr mae, Miqyaer-euq jawrduq mae. Teumirnae nawr ngar aqdui Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq saeqghawv, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-euq ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui kar tiq nyiq smr. Saflar-euq lafkhoer shaqdaef shaqnar anr-awr, nymrgawq yawdoer maqanr ni, Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-awq. Aqmeq. Aqmeq laer aer-eu smr ghaq taef-a laf-ir. De, shaqdaef shaqnav anrlar. Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawdaef jeq anrlar. Yawshawr saflar-eu miqdzaq dovlar. Miqyaer-euq baoq yoerle-awq. Haleluya! Aqjeq janr khawfni-eu maqnoeq-eu lof-aer, maqya yuf-eu lof-aer, hawmaef maef-eu lof-aer, nuima paer-eu lof-aer khoerlof taef-aer maqngeur lawq. Aqjeq mr zor haw sher, aqjeq uir seuq seuq naeq-a sher. Arnavni haw meuq nga sher. De, mr byaeq taq-anr nae jawr-a deuq arlawq. Haeqsher, haeq heu mae, shaqdaef shaqnav anr-eu nar, sharnoeq taq-awr nae, noeqganr-awr nae, noeqbeur-awr nae, noeqzor-awr nae, arlawq, Miqyaer nae bizmq ma, Miqyaer gar mr ma laer, Miqyaer-anr jaceuq ma laer, Miqyaer gar mr ma laer. Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Yawbymr tsawrhaq-euq aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Nawr aqgeu jeq geufmawf nya. Uvlanr-eu tsawrhaq laf maqngeur nar bi katir-eu tsawrhaq laf? Aernaeq nya. Uvlanr-eu tsawrhaq pyeufnya ni aqjox-aer yajanr lar aernar, yawbymr tsawrhaq-euq aqlaf ya uvlanr mae jeq. Teumirnae yawbymr yabymr nga. Miqyaer jaceuq ma-aer khawf, aqlaf baqdir-aer khawf, aqlaf baqdir khawf maqbymr nar, yawjir yawjanr-eu bymr paq nga laf arlawq. Teumirnae aqlaf baqdir-eu bymr lar ma aer sher. Nae shaqdaef shaqnav cuiv bi uvlar sher. Teunav nar maqmr byaeq ni, maqmr tanr ni, maqmr nyoeq ni. Teumirnae haeq teu mae, shaqdaef shaq yawbymr laer aernar aer ma arcuiv yawdaef-anr. Nar tov maqghae nar aqjeq aqjeq laer, yawqha maquvlanr nar, yawqha-eu aqkuir aqlaf-anr maquvlanr nar, maqbymr nar, aqjeq yabi katir mae. Aqbur, aqlaf maqbaqdir nga nawr beu, aqli-or, aqjeq maqjanr le. Bi aermawf mya laq? Maqaer mawf nya. Aerkhawf aqjeq ghae yabi aer saef-a le teu. Aqjeq bi ghae yabi aer saef laf? Nawr maqbi aermawf-a, ngar khawf aermawf-eu shaq nga laq? Maqaer mawf gar. Aqjeq ghae bi aer saef le teu. Arlawq, mrzawr mrbeu-awr mrdeu-awr nae aer ma. Yawbymr yawkawr khoer, shaqdaef shaqnar khoer bidov lar. Aqmeq. Smr ghaq. Ok. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Aqlaf bafdir-eu teu tsawrhaq-anr bafdir naeq maqngeur, Miqyaer-anr bafdir naeq-awq. Aqmeq. Haeq heu bi dovlar sher, arnavni laqkhaq caer lar nga, arnavni arma tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq pyeuf nga lawr arlawq de. De, Miqyaer nuima-anr haw mae. Aerkhawf tsawrhaq nuima-anr maqmawr lar mirnae, aergar nawr mrdov laf gar ya haw mae. Aqmeq. De teumirnae, maqngeur nar, Miqyaer nuima-anr haw-awr nae, Miqyaer nuima lafkhoer taef-aer guiqlanq bibif mawf le laf. Nuima lafkhoer taef-aer maqngeur, marmarni mawr mawf mir-a. Aqmeq. Teumirnae, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof paq ma tiq nyiq smr. Za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar lafkhoer mr ngae, nuima keuv-awr cawba-eu tsawrhaq jawr mae. ถ้ารับใช้ตามของประทานด้วยใจร้อนรน ก็จะมีคนมาช่วยงานเสมอ Haeqgar Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Haleluya! Teumirnae Miqyaer mrnaeq ma, Miqyaer-eu nawr nuikhanr shirni, nawr nuima tsaqni, nawr hawgar nawr mrnaeq ma laer aqlaf bafdir-eu khawf Miqyaer-anr bafdir naeq. Aqjeq janr khawf Miqyaer-anr mrnaeq ma laer teulof mr nar Miqyaer zmq mae arlawq. Ok. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, jawrnan lan ngae Miqyaer nuikhanr shir-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha-anr muiq-eu mae. การถือวันสะบาโต พระเจ้าพอพระทัย เป็นพรกับผู้อื่น และดีกับตัวเอง Aqmeq. Ngar aernaeq nya, nawr aqjeq janr-eu le, aqjeq maqjanr le laer aqjeq nae dartsaev-awr nae mrnmr aernar, haeq heu zmq-awq. Tiqjeqpaq noeqtsaev-eu le laer nar, อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง Nar ngar heu taef-aer zmq ma de. Tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, smr, ngaq-euq gharduq mrpoeq lafsawq javni, ngaq-anr muiqni gharduq. Haeq teumirnae, jawrnan lan-eu heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr yawqha-anr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Jawrnan lan-eu heu-aq, aer-eu, Miqyaer nuikhanr shir-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha yawqha khawf muiq-eu mae. Miqyaer aqdui-euq jawrduq mqmir bae-euq taef-aer maqngeur, jawrnan jir baenaeq laf. Jawrnan heu jir Miqyaer aqdui bijawr-eu laer baenaeq laf-euq. Heu-aq zanrtaq khoftaq, zanrdawq khofdawq dovlar nae taef-aer javlar-euq maqnga. Mqbae mirbae bae ghaq-euq nar, javlar-euq jeq pyeuf-a. De, teumirnae haeqgar Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvzaq 2-anr nae 3 keuvni gui ma. Khoernar, 7 nan tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf nae mr-euq gar mrjir-euq mirnae, 7 nan aqyawf nan-aq, aqyawf nae mr-euq aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae. Khoernar, Miqyaer 7 nan tiqnan-anr dawq ngaeqghae-awr lavshawr naeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heu ngae nan-anr Miqyaer aqyawf nae bae-awr mr-euq aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae. Lavshawr-euq mae aernar, shawrtsaq tsovtaq. Heu ngae nan-aq, ngaq naeq-aer dzoer-eu, ngaq naeq-aer cawq-eu, ngar hawr-eu, ngar tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq-eu arnan le laer yawshawr arnan nga. Nar, dawq ngaeqghae-euq mae laer aernar, guiqlanq bif-eu mae. Teumirnae Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu, Miqyaer ghaq bif-eu, Miqyaer guiqlanq bif-eu arnan nga. Aqmeq. Aqdui-anr nuima saflar-euq ghaq bifnaeq laf-euq arnan nga. Teumirnae heu ngae nan-aq, maqlan paq-aer maqghae-a. Miqyaer naeq-aer maqcawq paq-aer maqghae-a. Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer maqcawq paq-aer maqghae-a laer nar, aqjeq laer mawf-a. Miqyaer naeq-aer maqcawq paq-aer maqghae-a aernar, teumirnae aqcawq naeq-aer cawq mirnae aqcawq-anr khawf ghaq teu zaler-awr, Miqyaer naeq-aer cawq nar Miqyaer khawf nuikhanr shir-awr nar, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha-anr khawf muiq mae nawq. Ardanqbae ngae aer-eu lof-aer tsirdawv-eu jeq pyeuf-a. De, 6 nan nuijeq mr nuigar ir khoer-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf lawq hawrkhawf, yawmuiq jeq mr-eu jeq pyeuf lawq hawrkhawf, maqmuiq-eu jeq mr nar mar ngar dzaeq taqpar aer. Nawq-euq tsir yawmuiq khoer gui-awr nae maqdawv nar maqle ganr nya. Aerkhawf, jawrnan ngae yawmuiq par yalan, Miqyaer naeq-aer yacawq, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer yacawq nar, maeqhu paw khoer 6 nan-aq, yawmuiq paq-aer le ganr nya ma. Aqmeq. Teumirnae jawrnan teu aqjox gardanr tsoeq-eu nga aernar, mr doer laf-euq khoer ghaqnaq naq-awr, maeqhu paw mr davlef-eu laer ghae-eu gharduq ghaq yur-eu arnan pyeuf nga. Teumirnae nanmuiq nanshawr pyeuf-awr guiqlanq za-eu, ghaq za-eu arnan pyeuf-a arlawq. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 tiqkawv lof gui ma. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr tsawrhaq tiqghaq na byaer-eu lof-aer maqbyaer ni mr davlef kar-eu. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-eu nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiqghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer taeq-awq. Arlawq, iqnan tiqghaq navnav jawrnan-anr maqtaq huiq ni maqnoeq poeq ni zmqlaeq-eu jawrgar khoergar taqcan tae de. Khoer-aq Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mrluf-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr byaer-awr nae canluf-a arlawq. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 9-anr nae 10 tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq ghaqnaq naq-eu arnan tiqnan parjav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq gar mr-eu naq-euq lof-aer, aqyawf-euq ghaqnaq naqduq-anr urler-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha-euq gar mr-eu garnae yanaq taef-a. Naq-awr nae ghaq yur-eu arnan mae arlawq. Teumirnae Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-eu garkawv-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga laer, jawrnan lan ngae Miqyaer nuikhanr shir-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha-anr muiq-eu mae. Tiqkawv lof tur nae gui ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 31 deuvzaq 12-anr nae gui-eu ma de. Lanqdawq jawrnan garkawv tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer Morseq-anr dawq heulof-aer paraer naeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawmaf ngaq-euq lanqdawq jawrnan yalan-eu mae. Ngar nawmaf-anr shawrtsaq tsov-eu Ya'we Miqyaer nga laer nawmaf bisiq nya-eu gharduq, tiqzir sar-iq tiqzir ngar hawr-eu nawmaf-euq yawkaq-anr bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Lanqdawq jawrnan-aq, nawmaf-euq gharduq yawshawr arnan pyeuf-eu mirnae, nawmaf yalanq-eu mae. Arnan heunan-anr yawzeu maqbaw-eu yawqghaq navluf yabi diqsaef-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, heunan-anr gar mr nar, yawqha tsawrhaq-euq ghanrcae nae yabi deuvtsaev dzae-eu mae. Nawmaf yawqha-euq gar mr-eu gharduq, arnan kof nan jav-eu mae. Aerkhawf, shif nan tiqnan-aq, lanqdawq jawrnan pyeuf-awr, Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr arnan mae. Aqsurghaq maqkaq, heunan-anr gar mr nar, yawduq bawni yawqha tsawrhaq-euq ghanrcae nae yabi diqsaef-eu mae. Deuvzaq 16. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq lanqdawq jawrnan yalanq-eu mae. Aqyawfmaf-euq gharduq tiqzir sar-iq tiqzir lanqdawq jawrnan yalanq-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir yabi jav-eu dawqma sarjax pyeuf-eu mae. Jawrnan heu-aq, ngar hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yawkaq-anr bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer mqbae mirbae kof nan lafkhoer bae-awr, shif nan tiqnan-anr aqyawf gar maqmr-aer ghaqnaq naq-euq mae. Sirnav gawqjawq-eu khoertav Miqyaer Morseq-anr dawq ngaeqcawq ghaq ngae, Miqyaer Morseq-anr aqyawf-euq lafnoer nae bof-eu khaqlo terbyaf, sarkir-euq terbyaf nyiq byaf bifnaeq-euq mae. Nuinya taef-a arlawq. Teumirnae khoerjeq iqnan Kalizaq pyeuf-eu maqpyeuf-eu ngeur-eu maqngeur laer maqpar siqlar. Jawrnan maqtawq nar, haeq heu tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq nga, Miqyaer-euq zaq nga laer bisiq lar-eu gharduq ma laer Miqyaer aer nga arlawq. Nar Miqyaer zanrdawq khofdawq tserdawq khoer, Miqyaer aqyawf-euq lafnoer nae toeqbuf-aq jeq. Iqnan-aq, khaqlo terbyaf khoer aqdui maqya mawr-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafnoer laer aernar, Miqyaer-euq baoq-anr aermawf-a de. Miqyaer-euq lafnoer aernar, yawshawr saflar-anr aermawf-a de. Nar khaqlo terbyaf khoer maqngeur-eu, aqdui-euq nuima heu mae. Khaqlo terbyaf, shaqjir-euq terbyaf, aqyawf-euq dawq, aqyawf-euq baoq nae yawshawr saflar nae aqdui-euq nuima-anr toeqbof mawf mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq nawq-eu nuima lafkhoer, nawq-eu daefzir lafkhoer bi toeqbof bof-awq. Arlawq, teumirnae Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, jawrnan lan ngae Miqyaer nuikhanr shir-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha muiq-eu mae. การถือวันสะบาโต พระเจ้าพอพระทัย เป็นพรกับผู้อื่น และดีกับตนเอง Arlawq, ดีทั้งสามด้านเลย Arlawq. Mirnae uqshoe gui-euq gar nae dov-ir sanqbof deuvma 31 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawmaf ngaq-euq landawv jawrnan yalan-eu mae. Ngar, nawmaf-anr shawrtsaq tsov-eu Ya'we Miqyaer nga laer nawmaf bisiq nya-eu gharduq, tiqzir sar-iq tiqzir ngar hawr-eu nawmaf-euq yawkaq-anr bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae, khoerjeq landawv jawrnan, jawrnan tawq-eu heu-aq, heudeuq-aq Miqyaer-euq zaq nga, Kalizaq nga laer bisiq lar-eu jeq pyeuf-eu mae de. Irsaqleqlav laer aernar teu nar, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer nar Miqyaer-euq tsawrhaq laer khawf aermawf mae de. Kalizaq laer khawf aermawf mae. Teumirnae, Kalizaq nga laer aqjox siqlar la aernar, jawrnan tawq-eu gar nae khawf siqlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 8 lafkhoer, zanrdawq khofdawq aqgeu dawq tiqdawq-aq, jawrnan tawq-eu gharduq, oeqdawq tiqdawq aqjeq laer aertaq, landawv jawrnan ngae nan-aq, yawshawr arnan mae laer noeqtaq-awq laer. Arlawq, khoerjeq mqbae mir baebae-euq ghaq-eu taf nar, taef-aer maqngeur-eu zanrdawq khofdawq bif ngae khawfni-euq bi tawq dov-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae landawv jawrnan teu-aq aqjeq pyeuf nga laer, Miqyaer gharduq huiq-eu garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq, zanrdawq maeqhu javlar-euq mae. Arlawq, smr jeq tiqjeq, zanr janr-eu maqngeur-eu cawqcawq-eu aryamq mae. Arlawq, zanr janr-eu maqngeur-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawkaq cawqcawq-eu aryamq mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur lafkhoer ghaqnaq za-eu gar toeqmaeq-eu mae arlawq. Miqyaer-euq ghaq yurgeuf-eu Yeqsur-euq lafkhoer ghaq za-eu ngaq jeq tiqjeq, yawdui baw-eu tsawrhaq ghaq za khof-eu aryamq mae. Aqmeq. Uqshoe aer-eu lof-aer, kof nan ghaqdoer doer laf-eu teu saflar paw ghaqnaq naq-awr nae ghaq yur-awr, maeqhu paw kof nan parle dav-eu gharduq ghaq yur-eu aryamq pyeuf mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq za khof-eu, Jaceuq deuvma 16 deuvzaq 11 jeq laer aer-a, nawq-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, nawq-euq armar laf-anr mqmaq maqbyav yarzir lur gha caer gha-eu jeq jav-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-aq nuima paer-eu Miqyaer maqngeur-a de. Mrtanr taq-awr nae, mrnyoeq taq-awr nae jawr-eu Miqyaer maqngeur-a de. Miqyaer-aq laqkhaq caer-eu Miqyaer mae. Haeq nawr mrnyoeq taq-awr mrtanr taq-awr jawr nar Miqyaer dawqpae maqjawr nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a. Nawr laqkhaq caerluf ma laq? Are you happy? Are you happy? Nawr laqkhaq caerluf ma laq? Aqmeq. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Yaerdawq maqnarhaq geuf-eu deuq coq-ir-eu lof-aer, aqdui khawf maqya coq-ir ni, ghaqnav naqduq khoer-anr ya urler ni laejae kar-eu arlawq. Mirnae, Beqzaqler hawr Aqhorlirbav-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga laer, jawrnan lan ngae, Miqyaer nuikhanr shir-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha-anr muiq-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov tur naeqlaf sher arlawq. Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq. บทเรียนสามประการจากเรื่องราวของเบซาเลลกับโอโฮลีอับ arlawq. Yawluiv luiv-aer ya aer nar, 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 6 mae. Aqjeq laer-a laer tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Miqyaer nawq-anr bif-eu lafsawq khoer maqbi miv-ir ni lavnyaef-awq laer ngar nawq-anr aernoeq-eu ma de. Beqzaqler maqaer, Aqhorlirbav maqaer, lafsawq khoer maqbi miv-ir ni lavnyaef-awr zmq-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-euq mae arlawq. Hae, Beqzaqler hawr Aqhorlirbav nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq jeq-aq, tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf nae kur-euq kuirlaf-anr yawshawr saflar hawr-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr bimr nya-eu mae. พระเจ้าประทานพระวิญญาณและพระคุณให้สามารถทำตามการทรงเรียก Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar lafkhoer mr ngae, nuima keuv-awr cawba-eu tsawrhaq jawr-eu mae. ถ้ารับใช้ตามของประทานด้วยใจร้อนรน ก็จะมีคนมาช่วยงานเสมอ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, jawrnan lan ngae, Miqyaer nuikhanr shir-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha-anr muiq-eu mae. การถือวันสะบาโต พระเจ้าพอพระทัย เป็นพรกับผู้อื่น และดีกับตนเอง Haleluya! Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, ngaq ha iqnan Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav aqyawfnyaf-anr nae dzawgeuf-eu ma. Nawr maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr nawq-eu lafsawq dawv-anr taq-euq mae. Khoer lafsawq dawv-anr taq-awr nae ngaq ha nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nar, ngaq ha khawfni mrpoeq lafsawq zani bi zmq mawf-eu mae. Teumirnae ngaq ha za-eu lafsawq teu maq lavmiv-aer lavnyaef-awr nae miqdzaq lavdov-awr nae shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer zmq-eu tsawrhaq pyeuf nyani nawr cawba naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq ha-eu lafkhoer gar mr naeqlaf-awq. Ngaq ha-eu lafkhoer gar mr-awq. Ngaq ha nuima lafkhoer gar mr-awr nae, ngaq ha mrpaq ghae jeq, ngaq ha yamr-eu jeq, nawr nuikhanr shir nawr nuima tsaq-eu jeq mrmawf-eu nuima anrlar-awr nae mrnya ni cawba naeqlaf. Ngaq ha-eu lafkhoer mr naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf aqgeu ghaq nymr gawq yawdoer anr nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae taedzae ma dov-ir. Shaqdaef shaqnar anr khof lar, shaqdaef shaqnar anr lar, shaqdaef shaqnar anr lar, shaqdaef shaqnar anr lar, miqdzaq dovlar, miqdzaq dovlar, Miqyaer-euq baoq yoerle-awr nae uqdzanr lanr-awr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-eu baoq nae joeqshmr le-awr nae, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav lof-aer nawq-eu gar mrnya ni, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, yawqha-euq gharduq khawf muiqni, haeq teumirnae ngaq ha jawrnan lan gar khawf taqhuiq-eu noeqpoeq-eu noeqtaq-awr nae mrcaw-eu tsawrhaq pyeufni khawf cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaevdav naeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni shaevdav naeq-eu uqtaf, yawshawr lafkhoer dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq tiqbyan ni bijav naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.